ngasisu no NRC no election hairaga no census hairaga hayeng election panthokpa kandadi magi da challaga masigi ngasi wana chakhibase dum lupkhidara madu yaroi example IP ge no NRC no akhoi census hairade handaki Raja Sabha election sisu masi Manipur di panthokpa yakhiroi haina akhoi strike ama tawba change example ne ado no NRC no census hairaga di dum lawba sonda government na chathaning ba mayam di dum chathaba ado na ngasi chapchana tausi leba kansi indigenous people kansi aradi akhoi na su government gi mathak ta condition thamba targale madugi condition do ngasi wareb lo honinge aduga thabak oina pantho honinge thabak oina panthok tardi kanade aduna akhoi gi mi se lauraga adu taura ada tauraga karino hetta ma ai hairaga ba sengna ai haiga ba akhoi gi jingi mi sisu imphada wangang ba ma lawba ma jingda chapna tongana ma lawba si Manipur da laichat ama chali go masai thuna hitha kap phai maitai su kari tawe hojiki maitai amo haige maitai su imphal da ama ngang ba daily chapa kan ama ngange sigi laichat se thuna injection kap phai masigi hainabi si tokri phobadi Manipur da indigenous people kan ba ngamoy oi thokte aduna akhoi gi luchin puren sing imphal da ngang ba wadu jingda chapa da ngango hayo imphal da ngang ba wadu daily chapa da ngango hayo sidana wa amangang ba adeli chapada da amangang ba asine ngasi Manipur da akhoi da awaba akhoi da thenari base aduna ngasi mayam imphal da di lawre imphal khakta natana atopa Manipur ki chaka khudimak to su masikumba rally masiki chamana ba uniform oiba akhoi khunlaw ama change madugi mechanism do akhoi police ama semlaga puthokse aduna rally achau chau kaya se imphal khakta tawdabida ching koina kadai da yauna tawba yabra haibegi police ama akhoi yakmina ba madi change ko sum yakna ba change sengna haige chinggi mi so sud lakpa kandadi si sena lawbudo dum lawbu ngami lawgani mayamna lawbune na imana yai phare haina dum lawgani ko ima lebang na swai da di lawgani kala tombi lang no NRC update no census haiba rally concert mi phamasida akhoi gi dais da phambiriba president ani aduga sigi organize mayam aduga tonga ima ibel aduga oja guru mayam minute manga haibani ai minute mari da loisange aduna yamna kaino su leiroi point ama ni thamjarage mi mayam su dum hankraba male adubu mayamna masi chumi haiduna yamna lam sangna nungsa marakta khanglaga rally chatpasina akhoi mayam support tawe yare haibagi pibani haina akhoi lawsi aduna hojik aina point ama ni thamjaning badi sumaina Manipur da tawrakpase yamna kuire hojik su sumaina akhoi adum tawraga laikadara haibagi aingon dadi question na chaupa malai question na chaupa malai aduna akhoi na masi tawdaba yade haiba taradi akhoi su fix amadi thamba tai ngasi ki sinbiriba loop mayamna aduga ngasi chatpiriba mayam asina akhoi su center government da khangde state government da khangde akhoi su moida fix ama akhoi thamba targa le nataba taradi akhoi si sanaba pot oina su dum uba male lawgani mi sigani tawgani aduga tapna government na karino haina nainarakpa kumba handak dum iphong na haibada khangi mi taru phau hojik thathoktri open oina pharaga wari sasen saraga sum NIA da sinakre haina heta ilai na laithokpa kumba akhoi sumaina rally chalaga hayeng khongkan gaya changsallaga mi siba kanda su wari saraga dum tokadara no NRC no census haiba taradi akhoi masi tawdari phawba atopa thabak panthokpa yaroi haiba ngisigi loop mayamna indigenous people mayamna akhoi warep ama government da su condition thamgadabani lawdi lawba mokhoi gi di dum chatharadi yaroi example ama ai pige hojiki no NRC no census hairaga hayeng akhoi gi census lapu kanda madu amuk adum tumina laikhragadara sumaina lawraga election lakpa kanda
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯦ ꯃꯥꯡꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯃꯥꯡꯗ citizenship amendment bill 하이나 ꯂꯧꯀꯥꯟꯗ election ꯂꯥꯛꯄ ꯀꯥꯟꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯥꯡꯈꯤ ngasisu no NRC no election 하이르가 no census 하이르가 hayeng election panthokpa kandadi magi da challaga masigi ngasi wana chakhibase adum lupkhidara madu yaroi example IP ge no NRC no akhoi ki census hairade handaki Rajya Sabha election sisu masi Manipur de panthokpa yakhiroi haina akhoi strike amma tawba change example ne ado no NRC no census 하이르가 de dum lawba sonda government na chathaning ba mayam de dum chathaba ado na ngasi chapchana Tausi, Lebak Kansi, indigenous people Kansiardi, Equinosu government gi matak the condition Tambatargale. Madugi condition do, Nasi, whatever honing, Aduga Tabak in a panto honing, Tabak in a pandoctor di Canade. Aduna Equagi me say, Lauraga do Taura Ada Tauraga, Carino Hetama, I hire Gaba, sing a high Gaba. Equagi Jingi me Shishu, Impada Wangangba Laubama. Jing the Japan Tonga Nama Lava. See, Manipur, like that, I'm a jolly go. Must say, Tuna Hita Kappa pay. My day so carried away, what take my day amo high. My day so impaled amangamba, daily Japan amangange. Ah, Sigi like that say, Tuna injection Kappa pay. Masigi Haina Bisi talk trip poverty. Manipur, the indigenous people can bang a moy. Oi talk day. I don't know, I call you Luchin Puren sing. Impal the Ngang Wadu, Ching the Chapa the Ngang Ohio. Impal the Ngang Wadu, Delhi Chapa the Ngang Ohio. Sidana, Wamangamba, a Delhi Chapa the Amangamba. A sinning a sea Manipur, I quite a Awaba, quite a tenary base. Aduna, Nasi Mayam, Impal the Dilore, Impal Katanatana, Atopa Manipur Chaka, Kudimak the show, Masikumba rally, Masiki Chamanaba, uniform Oiba, I quite Kunlao Amachange. Madugi mechanism do I quite police yama semlaga putokse. Aduna rally a chow kaya se, impal kak the Taudabida, Ching koina kadaida yauna, Taubuyabra habegi, police yama I quite yakmina bamadi change. Go, Smun Yagna change, sing the high, Chingi miso should the Lapukanda di, say she send Laubudo dum Laubungami, Laugani, Mayam the Laubunina. Imana yai pare, I dum Laugani go. Imale bang na swai the dilogani, Kalatombi Lantopa the Madu Kautoeva, Laudeeva, Aduna Yarueva, sit the Laura the other Sulauseva, swai the Quay Minister Manti, MLM Amdo, no worry Unaba Wang Kamakanda de, she a high Ganiaba, Guati Helan Topakanda de, Madu Unatanaba the Loina Chakreva. Manipura Quay warning I like Aduba Matau Taudava. Manipur State Population Commission lay, Madugi Matau Tahonsi. Manipur the Minority Commission lay, Maduma Tauta Honsi. Manipur the SD Commission lay, Tolop Tagi Tahigi Pasapitari, Matau Taude. Masiki Matau Taudabegi, Equa Amaga Kanahanba. Minority Sina Equapo, Majority Sina, Namtapatawi Haiba. SD Sina Equata, General Sina, Namtapatawi Haiba, Equema Sina, Kanahan Bise, Kanana no. Sarkana. Madu Canada Ningai, Department Suna Tambani. Hill area committee Hibalay. Maduda Hill area gi Chingi Karimata, Aquay Wakan Waning Island, Adu Matau Taude. Matau Taude, Adunanga Saigi Hariba, no NRC, no census Hibase, NRC in 1951, 52, 53, Manipur, the Chanaramba Potni, Aduna updation Hibasini. Hotik Madu Amuta Vio Hibada, Aquagi Maral Late. Adubu, Messi NRC Chatabayade, Haina Laubamibu. Fire Pumpan Palagal, State Gilenga Sina, me sing to Pag and the Quaitan Tannery. Quaitan Tannery, Adu Eradi, Equise, Soibase, Delhi the Nate, Manipur Sida, Luchin Purian and a Pumli was sing Sida, Soibani, other Masihana, Equi, Jum Toxi, Hibase, I Sumaina Mayam, the Telabna, Tension Jage, Punamapu Kurum Jari. Thank you.